Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiami nuilerisuullutillu pinnersaasuupput Salon Naja. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik karsi bingoratta eqqorneqanngitsoornikut 4500 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Rasmine Olsvig Tasiusaminngaanneersoq eqquisuuvoq, pilluarit. Tassa unnummut maani isersimaqatissannik pulaartoqartussaavugut, taamatullu aamma nipilersortugut pulaartoqartussaallutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3 ingerlasussaapput. Taakkuli pitinnagit unnummut illoqarfik karsi bingornissatsinni aallaavigisassarput, sorliunersoq takulaariartigu. Tassa kingullermik Nuummiinnikuuvugut ullumikkullu, sumiissuugummita. Nanortalik. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Nanortalimmiittariaqarputit nunaqarfinniluunniit eqqaaniittuni. Peqataaniaruillu erniinnannguaq Facebookimi quppernitsinni asseq ilisassarput. Kommentarerfigisinnaavat, telefonnummer attavigisassarput allallugu. Unnullu ingerlaneranni karsi bingornialerutta makitaaseq oqaloqatigiumaarparput. Oqarnittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartittussaapput, siullerlu unnu 1 aallartilerpoq. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Johansi, illit suminngaanneerfinninngaanniit arlaatigut oqartaaseqarpisi nunatta sinnerani atorneqarneq ajortunik? Soorlumi. Uffam. Uummannaq eqqaamiut ulikkaarpoq kisianni eqqaamanerpaaseqaaq soorlu. Ila illa. Aijaka usooruttoq soorlu taakku. Taakkuuneruppat. Taanna siulleq qanoq isumaqarpa taava? Ila illa soorlu isumaqarpoq. Upperinngilakkit taamarsuunngitsoq imaluunniit taamaassinnaanngilaq. Upperinngilara. Mali illimmi? Qeqertarsuarmi aanajakkoqarlutalu. Aatajakkoqarpugut taavalu nerrakkaangat meqortarluta. Taakku immaqa ilisarnarnerusut. Suu. Uagut illit? Tassa. Nuummiorulorpunga massakkut. Naluara imaat oqaasissaqarpallaanngilaq kisianni oqaloortarpugut maani. Aamma Uummannaminngaanneernikuuvoq taava aamma tamakku Avannaamiut oqartarasi ilisimanikuugakkit kisianni amerlasuupput ujornikuugakkit kisianni massakkut oqaloortarpugut. Yes. Kilinni illimmi arlaatigut atugarivallaanngitsunik oqaluttarputit ilaa illit. Suu, Nuummiugaluarpunga kisianni. Suu. Aa, kisianni suna? Kisianni aarsertarlungalu. Imaat, luumisarpugut. Aasiammiut. Aa. Tassa unnummut pulaartussatta ilaatigut taakku tikittussaavaat kikkuunersullu takoriartigit. Aasaq manna pulaartussaq siulleq inuunermini allannguerujussuarpoq. Allamut nuulluni namminersortunngorlunilu. Taamaattorli politikki qimakkuminaatsippaa, tikilluaqqusiuk Nivi Olsen. Pulaartussap aappaata angerlarsimaffini tassalu Nunatta Kujataa ungagiuarpaa. Qimalaarlugulu angerlarsilertarami. Ullaakkut makikkaangami sikaritsi ikillugu kaffilu najullattaarlugu inuuneq tamuarujoortarpaa. Tassaavorlu Pintiaraq Ottosen. Nivi Pintiararlu tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Immaqa Nivi siullermik illit aamma politikeritut ilisarisimavatsigut. Aa. Tassa avataatigut illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Siullertut pingaarnertullu marlunnut nukappiaqqanut anaanaavunga. Ilulissani, Ilulissarmiuuvunga. Paniuvunga. Arnarpassuarnik qatannguteqarpunga arnaannarnik. Kammalaaterpassuaqarpunga nuannarisannik. Taavalu ulluinnarni ilumoorsaarpallaartuunanga. Aa. Pintiaraq illit aamma politikeritut ilisimavatsigit. Illimmi taakku tikinngikkaluarlugit imminut qanoq ilisaritittarpit? Tassa Kujataaninngaanneerneq immaqa taanna oqaatigisinnaasoq immaqa tassami kujataarnerpalittorujussuullunga nippeqartarpunga. Kisianni tassa aappaqarpunga. Aamma ullumikkut najunngikkaluarpara kisianni Qallunaat Nunaanni atuarpoq. Taava tassa soorunami pinngortitaq aamma nuannaralugu taanna pingaarnerpaajunnaarpoq. Uani aallarniammi ilisarititsissummi oqartoqarpoq inuunerni allannguisutit. Aa. Qanormi taavana taanna oqaluttuassartaqartoq? Tassa meeraqaratta marlunnik. Taava Nuummi peroriartorami piffissaq annerpaaq. Taava takorloortaratsigu immaqaluunniit avannaani ataataallu uangalu aamma nammineq peroriartornikuugatta allaanerujussuusoq takusinnaagatsigu meeqqatta maani Nuummi peroriartornera. Taava misigitikkusullugu taanna pinngortitamut qanilaarneq, inuunerput allanngorterujussuarlugu nuunnikuuvugut aasaq manna Qeqertarsuarmut. Meeqqagut taakku pinerullugit kisianni peqqissimissutiginngilara inuttuaa aamma nammineq taamatut aalajangersimanera pinngortitamiinneq taavalu inuunermi allanngortitsineq taanna assorujuk torrallaasutut misigivugut. Unamita assersuuteqarsinnaavit soorlu assigiinnginnerujussuaq ila oqarputit inooriaatsit tungaatigut. Qanormita assersuuteqarsinnaavit? Misigisara pingaarnerpaaq immaqaluunniit allannguutaa pingaarnerpaaq. Nalunaaqutaq akunneri sivisunerujorujussuanngorput. Taanna ingerlaannavik malugivarput. Ullut sivisunerujussuupput. Taavalu soorlu maani ila Nuummi inooriaaserput. Illoqarfiliarniaraangatta pisiniapallalluta, angerlarluta, ingalluta, rutiniusorujuugami taava Qeqertarsuarmi inuunerput. Nalunaaqutaq iparalaarlugu, aniniarutta pisulluta, pisiniarfiliarutta, pinngortitamiinnerujussuaq, rutiniuallaanngitsumik taavalu meeqqat aamma aniiginnaavipput, ingammik nukarleq. pinngortitamiinnerujorujussuuvugut Nuumminngaanniit. Taavalu aamma meeralinnut amerlasoorpassuarnut innersuukkusuppara misileqqullugu. Maani Nuummi meeqqat aneerniaraangata tamatigut inersimasutut soorlu aneqataanerit ila imaat. Taamaanngikkutta iluamik aktiveersinnaanissaat ajornartarami kisianni Qeqertarsuarmi namminneq tassa anisarput neriartoriarlutik isernissaat qilanaarnarsillutik. Taanna uterfigeqqilaarumaarparput. Pintiara illit ullumikkut qassinik ukiorpit? 24. 24 ukiorpit. Politikkimut una qanoq iseravit? Nalunngilarput aamma Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaavutit. Qanoq politikkimut iserpit? Siullermik oqaatigissagikku, soorunami mikininninngaanniit qinersisoqassatillugu malinnaajuartarnikuuvunga qanorluunniit nalunaaqutaq kaajallatsigisassaagaluarpat. Angajoqqaakka oqarfigisarnikuuakka fjernsyni kimatiinnarlugu sinilerimaarpunga. Tassanngaanniit soorunami soqutiginninnera aallartippoq. Aamma meeqqat atuarfianni inuttut ineriartornerit taakku assigiinngitsut soqutigisaralugit fagit ingerlasarnikuuakka. Aamma ilinniartitsisorpassuit eqqaamasarsimassavaat poqitigama uanga. Taamatut. Taava paaserusutakka, tamarmik paaserusuttarlugit soorlu anaanannut apeqquteqaannavittarlunga. Tassa ilaqitta pulaartut, imaluunniit nalunngisat pulaartut apeqquteqarfiginavittarlugit immaqa tassanngaanniit aallaaveqarsimassaaq. Kisianni tassa 2014-imi aatsaat Atassummut pulaniaqqaarpunga. Tassanilu aatsaat qineqqusaarnermut peqataallunga. Tassanngaanniit iluamik aallutilersimavara politikki. Taavalu aamma soorunami tapersersortit taakkua pingaaruteqaqimmata uannut tulluunnartorujorujorujussuuvoq taamatut ingerlaarnera. Kisianni inuttut tupaallaatigisarpara taama sukkatigisumik, qanoruna. Taama sukkatigisumik alloriarsinnaagama kisianni tassa alloriarnerigama aamma taanna allannguutissaarujorujussuuvoq. Suu, torrak. Sooqaqaat. Ja. Ila. Taanna qineqqusaarnermi kingullermi nuannarineqangaatsiarpoq assut oqarnerit. Immaqa takulaarsinnaasuugutsigu maanna. Tinnammineq. Pintera, Inatsisartuni asissagaluarussi. Sulissutigissavisiuk maani kulturip ullorsuartarnissaq? Sooqaqa. Inuiaqatigiinni kiffartuussarusullunga ineriartortitserusuppunga. Taamaammat Kujataa ineriartortinneqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilinniartoqarfiuvugut aamma eqqaamaneqartariaqarpoq nunatta sineriaani. Qujanaq. Pintera Ottesen. Yes. Sooqaqaat, qanoruna isumalik? Immaqa qanoq avannarparteqqikkaanni immaqa oqarsinnaavugut soorluuna oqartutit ila taanna. Amerlanerpaartaatigut paatsoorneqarpoq siullermik immaqa oqaatsit taakku peqqutaatillit. Kisianni tassa aatsaat iluamik paasitilluaqqikkatsigit tamanna paasilluarpaa qanoq isumaqarnersoq. Kisianni Kujataani ingerlatinnit paasimmassuk soorunami oqariartaatsit taanna. Qaqortormiit soorlu immaqa taama oqarsinnaavugut sooqaqa. Suu. Ja. Aap. Tusartarparput arlaatigut ataatsimiinnerit ukua immaqa isumaqatigiippallaarani ingerlasaraluartut kisianni partigangini taanna imminut ikasalaartarneq tusartarparput arlaatigut pisartoq. Arlaannik oqaluttuassartaqartippisi ilissi taanna Nivimi aallarteriarutta? Suu, siullermik immaqa oqaatigisinnaavara inersuarmiinngikkaangatta qineqqusaanngikkaangattalu inuppalaartorujorujussuuvoq Inatsisartut inuit taakku gangini inuppalaartorujorujussuuvugut tamatta. Aamma kammagiillutalu nuannariittarpugut. Taava kisianni oqaluttuassaguma angutitagut arnat 12-iinnaagami 31-ni. Angutitagut amerlanerujussuullutik. Taava allaanneq ajorami avataaniit soorlu isigigaanni angutitagut angutaaniutilaartarami. Politikki qimalaarlugu. Taava taanna ersarittorujussuulluni imaat Testosteroni taanna sakkortulaartarami taava soorlu nuannertorujussuusarpoq, inuit marluk ingammik maluginiartarpakka. Aa. IA-minngaanneersoq angutiviartaat Aqqaluaq B. Egede. Taavalu Kim Kielsen. Nukittuneqqusaannerunerpoq naluara kisianni Aqqaluaq qinngasaarisarami Kimmimut. Taavalu qinngasaarilaariarluni sukkanerugami Aqqaluaq. Taava qimaasarami qinngasaareriarluni. Taava ilaatigut kisianni angumeritittarami, angumeritikkaangat uanga pissangasarama qinngasaarileraangat eqqarsarlunga angumeriuk. Taava angumerigaangamiuk anniartingaatsialaartarami ukarngi tamaat nippallugu. Uanga soorlu iluarusulaartarlunga. Aa, kiisami qangami tatusaagakku naalliuppaluk. Pintiara illimmi nutaatut tassami. Uani allaffissaqarfimmi nutaatut misigisaqarfigiviuk arlaatigut tamanna? Tassa soorunalimi siornatigut takusarnikuuakka Facebookikkut ikasarnerit arlaanni. Unnukkut ingammik ulapitsilluni takusarnikuuakka. Aamma filmiliaqamik, taanna immaqa siornatigut eqqartornikuusimassavaat, maani Aqqaluarlu Hansilu pulaarmata suna pineqarnersoq. Taanna takunikuuara. Kisianni tassa nutaqqatut oqassaguma, qanittukkut ulaperuttorlunga. Iluamik suliassanik pulaqqaruttorlunga imatut, tassa høretelefoneqarpunga. Tassa tusaasinnaanngilakka suna tamaavimmi. Immaqa qassit unnukkut arfineq-samanngoriartulersoq, tassa ulapillunga. Allaffimmeerujoorlunga, nuiffigitipilooqigama suaartaasaannavilluni taamatut, Aqqaluaq. Assut tupatsikkaminnga. Toornaarsik, taamatullu suaartarlunga. Suliassanik pulaqqalluni ila avatangiisit puigortaratsigit. Taamaammat, taamatut takkutipiloorneq tupassitigivara naak ersinngikkaluarlunga taamatut. Kisianni kingusinaatut aamma Hansi taamaaseriaqqikkaluarpoq. Kisianni uanga Siitik ammarlugit ulapilerama ingerlatimmaligivara. Aa. Taamatut ikasalaartarneq qanoruna pisariaqartigisoq taama pikkunartigisunut suliaqartarluni? Pisarialerujussuuvoq. Aamma imaat illartorujussuusarpugut, illaqattaartarpugut, oqaluttuanik ulikkaarpoq. Neriorsuinikuuvunga TV-kkut oqaluttuat ingasattagaarmata imaat saqqummiunniarnagit, kisianni illariilittaqaagut aamma isertugaatsinik ulikkaarpugut nuannertunik, imaanngitsoq isertukka. Aa. Kisianni inuinnartulli allatulli kammagiittut nuannisarujussuartarpugut, saali avataatigut. Kisianni aamma ima politikkileraangatta soorunalimi pimoorussorujussuarluta pisarpugut. Kisianni aamma inuiaqatigiinnut takutikkusunnartorujuuvoq ilumoorsaannginnanngilagut aamma eqitaartarpugut, illariilittarpugut, kammageerujuttarlutalu angutitagullu parrajoortut. Aa. Uagut arnat eqqissisimakannernerulluta pissuseqartarpugut. Aa. Tassami. Aamma pingaaruteqartorujussuugami arlaatigut ikasalaartarnissaq ingammik ulapikuloortilluni. Iluaqutaanerpaasarami, soorlu illalaarnerit assigiinngitsut ila suliagut annertoorujussuarmik nunatsinni oqumaatipput taamatut taava kisianni pingaaruteqarami taannartaa taamaammat ikasartarnerput nuannertaqaaq. Naa, nutaaraagaluarlunga taamatut misigisaqarneq nuanneqaaq. Aamma ilikkapallaqaakka tamarmik, siullermik ittuukujuttutut misigisimalluni ajulaarami kisianni kingusinaatut soorunami sungiusipallappugut. Aa. Pintiara, uani ilisartitsissummi oqartoqarpoq. Sikaritsi tigullugu, kaffi tigullugu inuuneq eqqarsaatersuutigerujoortarpit. Qanormita avaana oqaluttuassartaqartoq? Tassa imaappoq immaqa, tassami. Uanga soqutigisarisorujussuugakku. Naa, aamma sikaritsi tigumminngikkaluarlugu. Aa. Taanna ilumoorpoq kisianni. Soorunalimi pingaaruteqartorujussuusarami uannut eqqarsarnissaq. Avatangiisit isigalugit, taavalu toqqissisimaffik tassani takusinnaallugu, Soorunami uannut immaqa imatut oqalukuluunngikkaluarlunga kisianni uannut pingaaruteqartarami eqqissisimanissaq avatangiisit isigalugit ullorissat isiginnaarlugit, qaqqat isiginnaarlugit. Tassa Kujataa nunataa aamma kusanartorsuugami. Taamaammat taakkua itinerusumik uanga eqqarsaatissiisutut nammineq misigisimasarpunga taamaasilluni. Yes. Tassa uku isersimasut maani assiliseqatiginikuuakka. Taannalu asseq quppernitsinnut ilineqarnikuuvoq. Taassuma ataanut apeqqutissaqaruit apeqqutitit allassinnaavatit, unnullu ingerlanerani apeqqutisi sammiumaarpagut. Massakkullu nipilersortut tusarnaalaassavagut kinamita pulaartorivaat. Unnummut erinarsortussap kusanartumik erinarsorneq pingaartippaa. Taamaattorli ukiorpassuanngortuni nammineq saqqummersitsisimanngilaq. Taamatulli inissisimanini iluaraa. Tikilluaqqusiuk Tupaarnaq Ingemann Mathiassen. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Unnuitsimilu makitaasoq tassaavoq Martine Olsen Niaqornaarsumminngaanniit. Martine, isiginnaaginnassuutit, unnuup ingerlanerani qassit koruuninik pinnanersoq takujumaarparput. Unnutuulu massakkut aallartippoq. Unnutuullu naanissaata tungaanut qulingiluaarlutit SMS-ersinnaavutit. Allaqattaarniaritsi, imaassinnaavoq ilissi 10.000-innik tusissassi 1.000 imaluunniit 4.000 kroner. Tupaarnaq, ingilluarit. Qangamita atugarnik tusarnaaratta. Ja. Nammineq saqqummersitsinikuunngilarlusi sivisuumik. Arlaatigut nipilersornerup iluani takussaajuaannarputit. Qassinik ukioqarlutit erinarsortalerpit? Ja, tassa meerarlungali. Aliikkusersuiartarnikuuvunga angajoqqaannut, nalunngisatsinnut, erinarsortuusaarlunga tarrarsuusaani. Ilaal ilanngullugit. Takorluuersuarlunga, inuppassuit saavanut, mikrofonilerlunga. Kisianni aallartippoq 13 ukioqarlunga taavalu 14 ukioqarlunga tusarnaartitseqqaarlungalu immiusseqqaarpunga. Tassami ilivitsuunngikkaluartumik kisianni. Tupaarnaq, albumi taanna siulleq saqqummersitat. Qassinik ukioqarpit taamani saqqummermat? 21-ugunarpoq, 21. Qanormita pilersaaruteqarpit nipilersornerup iluani maanna? Annerusumik pilersaaruteqanngilanga. Kisianni, tassami uuma saniatigut una imatut aallutinngikkaluarpara tassami Tupaarnatut. Taassuma saniatigut, nipilersoqatigiinneq allanut peqateqarlunga, peqataasarpunga soorlu Aalukkut, massakkullu Pele Møllerikkut aamma peqatigisarlugit. Taakkunani, imatut, tassami siumut takisoorujussuarmik pilersaaruteqanngikkaluarlugu kisianni susarpugut, tassami susoqariasaartarpoq appilluta. Taamatut ingerlarujoorlarpugut massakkut. Nivi. Inunnik allanik isumalluuteqarani nammineersinnaaneq pingaartillugu oqarputit oqaloqatigiinnitsinni ippassaanik. Qanormitaava una isumaqartikkit taanna? Tassa imaat inersimasunngoriartuaarlunga paasigaluttuinnarpara, pingaarnerpaat ilagigaat inunnut allanut pituttorpallaannginnissaq. Uanga nammineq taanna naleqartittorujunngoratuttuinnarpara, inunnut allanut pituttorneq aamma navianarfeqartoq paasivara. Taava kikkuugaluaruttaluunniit isumaqarpunga inuttut nammineq naleqartitagut iperarnaveersaaqqinnaartassagigut, uanga taanna nammineq misigivara, pituttorpallaannginnissaq, inuuneq nalunaqimmat. Taava aamma toqqissisimanartorujorujussuuvoq, nalunagu inummik kimilluunniit uppisinneqarsinnaanani. Taamaattumik taanna uanga nammineerlunga pingaartikkaluttuinnarpara ulluinnarni aamma inooriaatsinni imminut napatissinnaaneq susoqaraluarnissaanulluunniit toqqissisimanartuummat. Inuuneq nalunaqimmat eqqarsartarpunga, assorujuk eqqarsaatigisarpara ilumoorsaarpallaarnani inuuneq ingerlallugu, kisianni aamma pingaartinnerpaallugu imminut napatissinnaaneq susoqaraluarpalluunniit eqqanaarsaqqalluni taanna pingaartittorujussuuara. Nivip oqaasii arlaatigut ilisarnartoqarpat ilinnut? Ilisarnarteqarput. Soorunalimi tamatta iniugut arlaatigut, qanoruna. Soorunami assigiinngitsunik tamatta iniunneqarpugut. Aamma assigiinngitsunik peroriartornikuuvugut kisianni oqaaserisaat soorunami aamma ilisarnartoqarput. Naak arlalitsigunngikkaluarpoq kisianni aamma soorunami oqaaseq ataasiakkaat ilisarnarteqarput tassuuna tunngatillugu. Imminut napatissinnaanermut tunngappat illit qanoq eqqarsaatigisarpiuk imminut napatissinnaaneq? Tassami taanna nammineq ilumoorpoq tapersiinnarsinnaavara Nivi tassuuna pingaaruteqartoq, imminut qanoruna pisariaqartitakkaakku suusut imaluunniit piginnaasakka suuppat imaluunniit sorusupput. Ila, imminut aamma ilisimarinissaq imaluunniit maluginissaq. Tassaniippoq taamaatsilluta aamma imminut napatissinnaaneq imaluunniit nammineerluni ila namminersorsinnaaneq aamma oqinnerusarpoq imaluunniit ajornannginnerusarpoq. Allarluinnarmik saalaarpunga. Ippassaani oqaloqatigiikkatta oqaluttuarputit qimmeqarlutit asasarnik. Qanoruna taanna oqaluttuassartalik qimmeq? Ja, qimmeqarpunga anginaarneqalaartartoq. Kisianni uanga imaat aqartorujussuullugulu, asasorujussuullugulu pigakku vaavaaraatigivara. Imaat, ja. Marlunnik ukioqarpoq tassa mikisooraasorli aapparalu ima pivarput, imaluunniit pisiarivarput. Taanna kisianni ukiut kingullerlu aappara ilinniariarluni aallarmat uu kiserngorukkatta ima marluusorujussuuvugut. Aamma Nivi soorlu eqqaavaa maani inuunermi ila suligaanni rutini taakkua atorneri, suligaanni angerlaraanni igagaanni pisini ila tassami. Tassaneeqataavoq, soorlu aamma aneersitassaavoq, nerisitassaavoq, uanga aamma imminut isumagisariaqarpunga. Marluusorujussuuvugut immitsinnut, tassami. Qanoruna, isumagivara. Uanga inuuninni tassa massakkut initoorujussuuvoq taanna. Sualummik aappara aallaqqanerani annertoqqutitut tassami iluaqutigisarlugu. Taamaattumik asassupilussuuvoq. Nivi, illit avannaamiuuvutit, qimmeq qimattuupput avannaani. Illit qimminut qanoq tassami isiginnittaatit arlaatigut allaaneruva avannaanermut pissutigalugu? Suu, imaat meeraallunga qimmeqarnikuuvunga sisamat. Kisianni ataataga aamma qimmeqarnikuuvoq asasorujuusatsinnik. Taamaammat peroriartorninni qimmeqarnikuuvugut. Taava illumiuta qimmit assorujuk alakeerfigivakka. Kisianni uku silamiittut alakeerfigigunanngilakka. Kisianni qimmit qimuttussiatut isigisorujuuakka. Kisianni meeraanitsinni aamma qanilaartorujuuagut soorlu aqarlugillu, ilagalugillu. Uanga assorujuk qimminut qaninnikuuvunga immaqa kisianni aamma uumasunut allanut. Uumasuuterpassuaqarnikuuvunga meeraaninni. Soorlu immaqa saanilukujussuit, aalisagaaqqat, hamsterit, suu piginngikkaluarnikuuvoq. 30 sinnerlugit hamsteriuteqarnikuuvunga. Erniortinnikuugakkit. Taava tuniniarlugit orisiutigerujoornikuuakka hamsterit. Taamanikkulli immaqa liberaliusimavunga. Pintiaraq, inuusupputit, 24-nik ukioqarputit. Siunissami pilersaarutit qanoq ippa, sivisuumik politikkimiikkusuppit immaqa qanoq takorluugaqarpit? Sooqaq. Una siullermik una aamma eqqaalaarusullugu uanga aamma qimmiititaaqammeratta. Tassa aamma asanartorujorujussuaq. Qimmiaraarikasik, alakiihunneq, alakiivinneq. Taanna immaqa isiginnaarsimassaaq maannakkut. Ima tassa soorunalimi politikkimi ingerlaannarusuppunga, aamma nunatsinni sullisseqataarusunnerit tassaniippoq. Inuiaqatigiit siunissami sullinnissaa soorunami pingaartittorujussuuara. Naatsorsuutigivaralu politikkimi ingerlaannassallunga. Kisianni una qinigaaffik tulliani, qinigaaffik tullissaani una naatsorsuutigeqqaarpara atuariaqqaasallunga uani GU naammassinikuuara. Kisianni atuariartaraluarpunga Danmarkimut kisianni utertarpunga soorunami nuna angerlarsimaffiga najorusunneralugu. Kisianni taama peqqutaaginneruvoq aamma kulturi allarluinnarmut pilluni. Aamma taanna allanngortinniarneri erliqinartorujussuusarmat. Taamaammat siunissaq ungasinnerusoq naatsorsuutigivara politikkikkut suliaqarnermi immaqa aamma Nivip taanna immaqa aallutiinnassavaa. Immaqa kiisa utoqqalissuusuni politikkerujoorluta. Ilumoorpa, Nivi? Immaqa imannak oqassammat aammalorujorujussuaq politikkiinnaq. Uanga kattorna. Tassami. Takorluunngilara politikkiinnaavinnissara. Anguniagaqarpunga imaat angorusutannik politikkip iluani. Aamma angujartuaarpakka taakkua. Taava tassa takorloorpara inuunerma tassami politikkerunnaarlunga namminersortutut ingerlarusullunga. Taanna sinnattorivara. Kisianni takujumaarparput qanoq pisoqarumaarnersoq. Kisianni Bentiara illit politikkerusaarnerni uanga imaat cafénnukallattaajumaarputit. Aa, ja. Kaffisoriallattaallutit. Soorunami. Qeqertarsuarmi ammaannikuuvutit. Blue Café. Suu. Qanoq ippa Qeqertarsuarmi namminersortuulluni? Nuannersuarpoq, isumaqartorujuuvoq uannut. Tulluussuarpoq aamma uannut. Nuannarisorujorujussuara taamatut ingerlataqarlunga aamma sulisut taakaniittut pikkorinnermut massakkut paarivaat sulisunnguit taakkua. Aalajaassuarput akisussaaffeqallaqqillutik. Taava uannut aamma tanngassimaarnartorujuuvoq taamatut qimaqqagaluarlugu ingerlasinnaanera takullugu inuillu nuannarigaat Facebookikkut malinnaavigisarpara soorunalimi ulluinnarni kisianni qanoq tiguneqarnera, Facebookikkut takusarpara. Suu. Tanngassimaarnartaqaaq illoqarfik mikisunnguugaluartoq ingerlasinnaasumik taamatut pilersitsineq. Nuanneq. Tupaarnaq, Disney-una ilinnut qanoq isumaqartoq? Meeraallungali Disney-faniusunga. Immaqa soorlu isumaqartoqarsinnaagaluarpoq. Immaqa. Soorlu nipilersortartumik, erinarsortartumik arlaatigut nuannaartorusarluni. Tassami soorunami peqaqaaq. Kisianni annerusumik immaqa uannut qaninnerit ikinngutikkut arlallit tassami nalunngilaat taanna Disney-faniusunga kiisalu soorlu DVD-t klassikerit, soorlu immaqa 200 sinninnguatsiarpaat. Soorlu tamakkerniarsuarnikuuakka meeraallungali soorlu kiisa imaalivunga suli pisaartarlunga. Imaat. Naluara sooq. Tassa allat oqarsinnaanngilanga immaqa tassa nuannari. Imaat. Suu ullumimut tikillugu nammineq pisineq ajoralerpunga kisianni soorlu aappama pitsissinnaasarpaanga. Imaat. Soorunami aamma massakkut aappartaariarama, aappaqqalernikooriarama, akuttornerunikuupput. Kisianni, ja. Sorleq nuannarineruviuk? Immaqa Aladdin. Aladdin. Yes. Nivi, illimmi meeqqatit Disneyertarpat? Uangaanerusoq. Tupaarnatut aamma faniuvunga assorujuk. Disney-una imaat tegnefilmiinnaanngitsoq. Handlingi qanoq oqaluttuassartaqartoramik itisoorujussuarnik. Taavalu inuunermut tunngasunik aamma imaqartorujuullutik. Uanga Skønheden og Udyr imaattorivara, favoritterivara. Kisianni Aladdinikkut aamma assorujuk isiginnaartarnikuuakka. Dumbo. Handlingi sakkortugami inuunermut tunngallutik. Anaana meerarlu. Asanninneq allarpassuillu isiginnaartorujuusarpakka. Meeqqakka ikuala imaat tegnefilmertorsuunngilaq. Juminaatsitsisarput timini atorlugu aneerusuinnaavittuuvoq cykelerluni sangusaarluni snowboarderluni taakku talenteqarfigisorujuai. Taava angajua Bentiaqqatulli Fortnitertartoq. Fortnitemi talenteqarpoq. Kisianni killilersimaarniarsarivarput allatulli. Kisianni Qeqertarsuarmiilernitta kingorna aneernerujunngorpoq, nammineerluni Fortnite tillattaanerulerlugu. Bentia, illit aamma Fortnitertarputit. V-Bucksilinnguaq atuisarpit? Atuineq ajorpunga imatorujussuaq. Kisianni soorunami ilaaneriarlanga. Kisianni una eqqartugarsi siulleq uanga aamma eqqaarusuppara tegnefilmit. Nuannarisorujussuuakka. Taava Tom and Jerry. Tassa uanga. Nuannarisara. Ja, taava soorunami aamma imminut piffissaqartillunga spillersinnaavunga. PlayStation 4-qarpunga. Soorunami init allatulli iniigama aamma soqutigisakka aamma soqutigivakka. Taamaammat FIFA-rlungali Fortnite-ertarpunga. Aamma spilleqatigisartagakka aamma nuannertarnermik. Soorunami piffissarterfiginerusaartarpara killilersimaarlugu taava. Inuttullu allatullu inigama. Inersimasuugaluarluni ila qamuuna meerartaq. Taassuma ikumaterusaarnissaa. Qanoruna pingaaruteqartigisat taava? Immaqa tassaniippunga eqqarsaatikka aallaaviusuukkit. Meeraalluni, soorluuna meeraaneq imaannerusoq nammineq, namminiusinnaaneq, annerusumik soorlu akisussaaffiit imaluunniit misilittakkat, annerusumik eqqarsaatiginngikkaluarlugit soorlu inoorusaarneq. Suli tassaniikkami. Qanoq. Taamaattumik aamma ajunngilaq soorlu meerarpalulaarsinnaagaluarutta. Imanna ukioqarutta imaanngilaq ila, tassami. Meeraalluniuna nuanneq. Assut. Tassa. Yes. Maannakkullu nangeqattaartoq Killillit immikkoortut tallimaat takulaassavarput susoqassaamata. Du er nu sidst i køen. Alunnguaq. Siulliit isertiinnaruk. Aap. Aluukkut, Alunnguaq. Nutseritassaagami. Ikiularput. Aap, haluuvoq. Qanoq ateqarpit? Naak. Hansi. Hansi, aa. Naa, sulerisoruna? Aa, kilisaammigooq aalisartuugami. Aa. Ajutoorsimagami. Naa. Sunangooq? Ajatsi. Pulatit tunniutissavara imaattoq taanna, aana. Naa, anniartukassaavoq. Aap, tuavigooq, anniartukassaavoq. Ikiulerpatsigit. Aana. Hold, ikiulaanga. Naa. Soormi nakkarsimaguni toqusimanngitsoq. Aa. Naa. Qanorooq? Annattukassaagamigooq kammalaata takoriasaarsimagamiuk. Taava nilliasorsuullunigooq, taamatut nassaarineqaramigooq. Naa. Ajo. Ilaquttanna nalunaarfigisimavai. Naamigooq, suli. Naamigooq. Nalunaarfiginnginnakkit. Aana. Ajunngilaq. Aap, aamma una qilertussaassaaq, hold da. Aap. Angajoqqaanigooq tammaagamigit. Islandimiikkaminngooq feriarlusi. Taava sivisoorujussuarmigooq takusimannginnamigit nalugaa sumiinnersoq. Aaqqilerpakkit. Qanorooq? Ajo. Ilualiarpa? Pinnartutinngooq. Ueqarpunganngooq. Naa, amaamatinngooq, naa. Nuisanerminngooq. Qujan, naa, thank you, thank you. Piareerpunngooq. Maanna, imaattuinnaruk. Naa. Halløj. Halløj. Holger. Aatsaannguaruna kina taanna ajutoorsimasoq orpippassuarmiunga. Naa, Ruslandiminngaanniit Smurskito oqaluttoq. Suna sukortitaaniikkami eqqaavissuaqarfimmiut taakkua. Assut, ilimanna. Imaattoq. Orpippassuaqarfimminngaanniinngilaq. Qanoq aamma Ruslandimi orpippassuaqarami? Nå. Naua eqqarsarsinnaanngilaq usippasaq qujanaq. Umailli. Aa, nuanila. Naa, kiinarittutit. Illit aqagutaaravit? Aqagutaarpasinga. Qiaqatigiikkatta taanna. Qiaqatigeeriarlusi unnutserlusi. Maqaasinarputit. Sulerigavit? Uiga. Soorlu uinngavara. Nitaatinngavara uimmik taarusuttariaana. Aigilala. Uinngavara. Motorersiniar ilagigakku. Motorersiniarneq sivisusima. Tassa Islandimi motorersiniapallakkatta. Kakka weekendimi. Tassanngaanniit. Akissalissu. Uagut aappaluttunnguit kikillissaq iluataatigigatsigit ila. Kisianni unnussernissatsinnut pisilaarnikiuk. Ilanngillu una aallaa pisiaritsi nerligiina. Uuma ilinnut tulluuq. Tassa una arnaanngitsoq. Una qerneq. Una ajunngilaq. Ila. Ata paarisuusaagarumanu. Tatsa, tatsa, tatsa. Tassa. Ila. Oo. Tuttunniaqqilerima. Umaga tuttunaanni matunngilaat taa. Tamaasa. Tassa uani allaqqavoq aallarniarnissamut pisummillu angalanitsamut piffissanngerpoq. Umaga pivoq killormoornak. Una 33, 31. august. Aamma oktoberimiippugut. Makri, issatit ukua immaqa nutarterissarsimasut. Aana imma. Karsi Bingo. Aap, tassa massakkut Karsi Bingoq tassaavugut. Unnummullu Karsi Bingornermi illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Nanortalik. Taava, kinami taava makitaasimassava Karsi Bingornissaminut? Hallo. Ja, hallo. Ja, Navarana Dorf. Navarana Dorf. Ja. Tusaanngitsoorparput maani. Hallo. Ja, hej. Hallo. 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 Taava nippappoq. Hallo, Navarana. Ja, hallo. Hallo, Hej. Karsi Bingo ingerlaasiaq nalunngiliuk? Ja, isiginnaarparput. Aa, torrak. Taamaappat immaqa aallartiinnariarutta. Navarana, ja, sorleq toqqassuiuk, etsit to-luunniit? To. To. Ja. Aana 250 kroner. Yes, taava. Ja. Tassa taakkua annaaneqarsinnaanngitsut. Taava, ja, ingerlaqqeriaruit uku arlaanniippoq 1000 kroner. Ingerlaqqikkusussuit? Ja. Aap, taava. Etsit to-luunniit arlaat toqqaannassavat. Eni. Etsi. Ja. Aajuna. 1000 kroner. Ii, tassa 1250 kroner uteqalerputit maannakkut. Ja. Taava nangeqqissinnaava aamma. Ja. Tassa uku arlaanniippoq 1500 kroner. Ja. Ukua 2750 kroninngortissinnaavatit. Qanoq perusuppit? Misiliinnarlugu, to. To. Aajuna 1500 kroner. Assa, ingerlarsorsuarputit. Aatsaat, aappassaa taamatut. Ja. Angusaqartuarput massakkut. Taava. Qivi, uku arlaanniippoq aamma 2000 kroner. Ja. Ukua aningaasat 2000 kronimik ilasinnaavatit. Qanoq iliorusupit? Aa, uniinnarsagattoq. Uniinnassuit. Aa, uniinnassuit. Okay, aa. Namarana, aajuku aningaasat 2750 kronit ilinnut apuuttussaapput. Pilluarit. Aaqqissuisoqarfimminngaanniit attavigineqarumaarputit uku aningaasat tigunissaat pillugit. Qujanarlu peqataagavit. Ja, aa, unnussiorluarina. Uangalu. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Unnutuumilu makitaasoq tassaavoq Parnannguaq Kruse Qaarsuninngaanniit. Isiginnaaginnassuutit, makitsiumaarpugut unnummut qassit koruuniinnanersullu paasillugu. Taava unnuk 3-lu aallartippoq. Tassa qulingiluaarlutit SMS-ersinnaavutit, imaassinnaavoq illit 10.000 kroninnattutit, 6.000 kronit imaluunniit 4.000 kronit. Makitsissuugut paasiumaarparput kinaassanersoq. Massakkut tusatsiakkat sammilaassavagut. Tassa paasivarput marlunngorpat Katuami arfineq-marlunninngaanniit qulingiluat tungaanut kalaallit nerisassaatigut sammineqartussaasut. Ilaatigut Ilannguaq Hegelund taavalu Aggu Broberg. Katuap ingasua ingasussaallutik saniatigut nerisassaatigut pillugit oqalugiartoqarluni. Ilissi nunatsinneersuni nerisassani suna mamarinerpaavisiuk? Mattak. Mattak. Uanga mattaanikuugaluarpoq taava massakkut pujungaq, Koornakku Hildallu pujungaq sanaavat. Aalisagasorlu. Eqaluuk. Eqaluuk. Qanoq nerisarpiuk taava pujungaq? Qaqortuliaq. Taava pujungaq. Taava mayonnaisilerlugu. Ingasattorujorujuuvoq taanna nerisassaq. Kisianni kalaalimerngit qullukkat qaleralik assorujuk nerisarpara qaatuussarigakku imaat qaleralilaaliorneq taanna. Kisianni qullukkat tassa mamarinerpaavakka taakkulu pujukkat massakkoqqinnaq. Aa. Bente-illit ingasarpit? Ingasarpunga. Suliortarpit? Fiskesuppilersinnaavunga aamma arnaatima arlaannik igaqquinik igasinnaavunga, igasinnaasakka sunaluunniit igasinnaavakka. Fiskesuppiliat qanoq sanasarpigit? Tassa nalinginnaasumik immaqa kimititinnerulaarlugu oqarsinnaavunga, imaat, kapisilik. Aa. Taama kimititinnerulaarlugu. Taava soorlu. Taamanikkut immaqa aqagulukkaangama. Tassa. Aatsaat tassa. Aa. Immaqa fiskesuppe tipaa. Tassa kimaasakkortusoq. Aqaguluutigiunnaartoq. Oqarputit mattak mamarinerpaallugu. Mattak assigiinngitsorpassuupput. Soorlu mamarinerpaaviuk? Kujataarmiut oqaannassuupput mattak arumalikuluarlugu mamarnagit. Aa. Sumiikkaluarpaluk, sorliikkaluarpaluk, mattak arumalikuluarlugu mamarnagit. Ja. Nivi, illit suut ingassallugit nuannarinerusarpigit? Ilisimaneqaatigivakka kammalaatinniit suusit. Aa. Suusiliortarpunga, suusiliortaleqqaarama peqqissaarlugit rulli ataasiakkaarlugu. Taava massakkut suusiliortarpunga rullit tallimat ataatsikkut iliorariarlugit, riisitassai, taava akussai, taava tallimat ataatsikkut rullerlugit. Sivikitsuaqqamik attorujuit sanasarpakka. Sunik akortarpigit taava suusiliat? Assigiinneq ajorput, ulluinnarniungaangat krabbi taavalu raajat, laks atortarpakka. Taava luksunniaraangatta, luksusiuniaraangatta assigiinngitsunik akortarpakka, kisianni aamma ajornarnerulaartillugit soorlu riisitai silataaniittut kusassarnerullugit taakku sivisunerusarput. Kisianni sequssuna ernera suusinngortorujussuugami inuugamili. Aa. Ima naartullunga suusiinnarnik nerinikuugama sequssunami. Taava tupalaarnikuuvunga nuanooraalluni, meeqqat ilaa mamarineq ajoramik. Aa. Kisianni sequssuna mikisuaraalluni tassa suusi yndlingserivai aamma. Taekwondomi GM ingerlaqqammerpoq, naammasseqqammerluni. Aamma uatsinni arsartut aamma naammasseqqammerput. Timersortarpisi ilissi arlaatigut? Uanga 2012 kingornali seeqqut ajutoorama. Maannakkut crossfitterneqanngilanga kisianni nakorsiaqattaartarlunga utikulullunga. Qaammat marluk missaat qaangiummik nakorsiarama ukiut arfinillit seeqquloreerlunga. Kiisami suliniarteqarnera takusinnaalerpara. 2012 siornatigut timersortorujussuunikuuvunga. Horsensimi Sportscollegemi timersornikuuvunga. Aamma atuariitigalunga. Taava seeqqunut tassani ajutoorpunga. Taava timersorneq imatut appartorujussuarnikuuara kisianni ilungersorlunga soorunami arsarneq soqutigalugu uannut erloqinartarsimavoq, seeqqora pissutaalluni unittoorusutaangaatsiarnikuunera. Nivi illimmi? Tassa uanga meeraanera tamaat timersorpunga, håndboldi, langrendi, arpak, taakku ingerlaterusaarnikuuakka ullut tamakkiaasallugit. Taava ippassaruna eqqarsaatigalugu GU-rallarama imaattoq tallimanut makittarnikuullunga arpaqqaarlunga atuariartortarlunga. Assut eqqarsaatigigakku assaa eqiasuissimasorsuusunga taamanikkut. Kisianni styrketræningi assorujuk ingerlattarpara fitnessini. Kisianni aamma meeraqalereernerma kingorna angerlarsimaffimmi styrketrænilaarneq taakku ingerlattarpakka. Kisianni arpanneq sapinngisamik taavalu pinngitsoorsinnaanngilara, pinngitsoorsinnaajunnaaraluttuinnarpara massakkut Inatsisartornitsinni Demokraatikkut aamma fitnessertalernikuugamik, piffissaq sivisoorujuk issiasaratta. Taava qujanartumik ikioqatigeerralluta presserluta immitsinnut fitnesseriakaasartorsuuvugut. Imaattoq Justukkunnut allaat Randi ningiuliullugu. Ittorput aamma fitnessiinnaavittuugami ullut tamakkiarpasippai taassuma. Ilissimi? Uagut ulapinnermik tassa imaappoq inuit marluinnaagatta, marlunnik naalakkersuisuutitaqaratta taava inuit marluinnaalluni oqaluuserisassat taavalu oqaaseqarfissat angummatik biilerniarneq tassaniippoq. Kisianni soorunalimi ikioqatigiinnikkut naalakkersuisooqatigiit peqatigilluarparput tassuunartaat. Kisianni soorunami timersortaleqqikkusunnaqaaq assut maannakkut sineriammiit nalunngisakka puallaraluttuinnartutut taagaqattaarmannga uanga anniarilaarpara qamuuna. Kisianni tassa soorunalimi imminut motivererujussuuvunga uanga. Alagumi seeqqortaarnialissasutit ilaa qanittumik. Ilumut. Inuusutsialingaluunniit seeqqulukkama ilaa. Ilaa. Utoqqartu. Nivi, una uterfigeqqajarutsigu illoqarfimmi mikisumut nuunnersi. Meerarneq una qanoq sunniuteqartoq? Sunniuteqartorujussuuvoq assut. Aamma sutigut tamatigut, nerisatigut. Aanajaakkoqarami tappikani. Taava soorlu maani Nuummi ulaperujussuarnerup kingorna soorlu ingasarpunga. Kisianni aamma restaurantini nerisorujuugatta. Kisianni Qeqertarsuarmi ullut tamangajaasa Aanaajaakkut aataajalu neriartoqqusisarput kalaaliminernik. Meeqqat iluarusuttorujussuupput aamma ilaqutamaarnerujussuuvugut, inuuneq allarujorujussuaq ingerlapparput. Meeqqanut soorlu nukarlequtiga apereriaravit. Nukarlequtiga aperigaanga kusunngorusunnersoq politiinngorusuttarnikuuvoq. Kisianni massakkut aalajangeqqaavippoq nammineq aalisartunngorusuppoq. Tanngassimaarnarpoq uangaalluni silarsuaq allaat aamma iserfigitillugu taamatut meeqqanut. Angalaartarpugut qanoq ililluta allakkutta umiatsiamut ammasumut aataajaakkullu illuaqqamukarluta. Soorlu misigisussaanngikkaluakkagut misigititerpagut Qeqertarsuarmi. Taava soorlu atuariartuuttarnerinnaaluunniit ilaa maani Nuummi biilerluta atuariartuuvoq, baajiipallak, anaana suliartoq. Taava Qeqertarsuarmi eqqissiivilluta imaattoq tasiorlugit atuariartuullugit. Soraarpata aqqusaarlugit. Inuuneq alla tunngasoq nunamut tulluta, aamma eqqarsartarama eqqarsaatigisorujunngornikuugakku politikkerujussuareernerma aamma nalaani meeqqat piffissaq sukkasoorujuusoq alliartupiloornerat. Taavalu eqqarsaatigisarlugu aamma politikkerluni piffissaq ingerlapallattarami ukiut sukkaannaq ingerlasarami taava eqqarsarlunga assaat inuunerput sivikik. Atorluartariaqarparput, misilikkusutagut misilillugit eqqarsaatigiinnarnagit, piviusunngortillugit, politikki tassami akisoorujussuuvoq ilaqutariittut aamma. Kisianni aamma eqqarsarpunga taamatut nuanniilliutigiinnarsinnaanngilara nuannarisarigakku politikki. Taava allatut iliorniarlunga meeqqanut tunniussinnaasakka, allatut. Taava tassa Qeqertarsuarmut nuuppugut piffissarlu taanna allatorujuk atulerparput. Taamaammat politikkersinnaanera immaqa utimut ukiut qassit qaangiuppata anniaatiginavianngilara. Imaat meeqqakka tuninikuugakkit, misigisassaannik aamma ilagiittarnerput allaanerunermut Qeqertarsuarmi. Kvalitet tassa piffissaq atorluarlugu allatut sammisaqarneq misigivarput. Taakani. Tassa massakkut Facebookimi apeqqutisi samminialerpagut. Piaqarpisi? Apeqqut siulleq Arnaq Lund Frederiksen. Nivi Kujataamiittut oqaluttutit tusaarusunnaq. Pintsiaq Avannaamiittut oqaluttutit tusaarusunnaq. Sumiorpalutisigut paarlaalluni oqaluttutit tusaarusukkaluaraat. Ilaala. Ilaala Pintsiaukkuloorsuaq Fortnite takorusuppara. Tarningu nikisilaartigu. Ananias Olsen aperisimavoq Pintsiaqqamut: Atsarusa nuannarinikuuiuk? Eqqaasaqartarpunga. Aamma ersiginikuuara. Ilumoorpunga, ilumoorpunga. Aamma atorneq taasinngikkaluarlunga aqaatigisarpara. Attaluuta. Taanna. Larsine Petrussen aperisimavoq: Nivi, nammineq suliffiutitaannut takorluukkatit oqaluttuarisinnaavigit? Aap. Allisarnissaa takorloorpara aamma Qeqertarsuarmi nunataa kusanarnermut turistinut annertoorujummi tassami periarfissaqarami. Taakkua taassuma silarsuaani imaat inerisaanissara takorloorpara. Aamma aperisoqarsimavoq: Pintsiaraq qatanngutigiinni sorliuvit, Nivi aamma illit qatanngutigiinni sorliuvit? Qatanngutigiinni uanga angajullequtaavunga. Qatanngutigiit marluinnaagatta nukaqarpunga. Nukara ukiuni sisamani nikingaanarpara. Taanna maannakkut Qaqortumiippoq. Uagut arnat sisamaavugut, taava normu to-uvugut. Aperisoqarsimavoq aamma Julia Carlsen: Kikkut nuannaartoraasigit? Illit Pintsiaraq siulleq. Uanga silatseramali immaqa nuannaartorinerpaasara arsartartuuvoq, ateqarpoq Frank Lampard. Tassa silattuussutigaara taanna nuannaartoralugu. Aamma Chelsea faniugama. Nuannaartoralugu taakkua. Kisianni aamma soorunalimi politikkimi iserniaqqaalerninniilli mikisuaraaninni nuannaartorinerpaarpaasakka pingasuupput. Jonathan Motzfeldt, Lars Chemnitz, taavalu Moses Olsen. Taakkua nuannaartorilluagimmi aamma ilagivaat politikkimut appakaakkiartulerninni mikininni. Taanna imaaterpara. Uanga nuannaartorisanik ulikkaarpunga. Inuit allannguinikut amerlaqaat. Soorlu inuunertik Akingiusallugu sorsuuteqartut taakku assorujuk nuannaartorisarpakka taavalu soorlu arnat nukittuut. Aamma nuannaartorisarpakka. Atorneq aalajangersimasunik taasinaga kisianni aamma inuit sullarissut assorujorujussuaq nuannarisarpakka, nuannaartunarinerpaallugillu imaat angisoorujunngunngikkaluarlutik kisianni suliffimminnut tunniusimasut nuannaartorisarpakka. Taava Samuel Simonsen aperisimavoq: Piniagassani suna kingulleq pisarivisiuk? Immaqa puiseq. Puiseq. Uanga aamma. Aamma illit puiseq. Tassami angutit piniagassaannginnami ilaa. Sumi kingulleq? Angut immaqa. Puiseq, puiseq. Puiseq, ja. Sumi puisippit illit? Qeqertarsuarmi puisinnikuuvunga ataaseerlugu. Illimmi? Narsap eqqaani arnaatima ittua peqatigalugu upernarnikuuvunga aatsaat. Siulleq. Tassa. Tassani arnaatima pilappaa. Ululerluni. Persuarsiikuluarluni. Søren Christiansen aperisimavoq: Inatsisartut allaffianni kikkut perlequjaaneruppat? Aqqaluarsuaq taanna immaqa itsioqqavoq ilaa. Itsioq. Immaqa oqigisaalillaraangami taanna nuannernerpaasaq. Kim Kielsen nukittunermut taanna assut iluarisarpara. Hansilu. Kina Hans? Enoksen. Nukittoq. Naamik. Perlequjaavaa. Taakku marluullutik. Aa, ilumut. Kisianni aamma immaqa perlequjaasinnaavunga. Naluara. Akiniarusuleruma kuniaginartumik tassaarfigit. Aa, oqartoorpara. Ivalu Olsen aperisimavoq: Nivi meeraagavit telefonit tigugaangakku qanoq oqartarpit? TV. TV. Aterataal. Atertaallugu. Aa, tassami. Naluara sooq taama taasarsimava. Kisianni TV. Ja. Juliaraq Markussen aperisimavoq: Qineqqusaarnerup ingerlanerani oqaasissaaruttoornikuuisi? Ila, ila. Illimmi immaqa siullioriarvit. Tassa Qaqortumi qineqqusaarluta. Soorunami aamma fjernsynikkuunngitsoq aamma taakku annertunerup immaqa akinnattoorfigisarparput. Aamma akinnattoortarneq taanna nalinginnaagami sumiluunniit. Taamaammat Qaqortumiillu TV-kkoorluta taanna akinnattooriffigaarput. Toqqaannartumik aperisoqarmat inunnik isumaginninnikkut tunngasut uagut unittoorissutigivarput imaasiallalluta. Taanna. Uanga taamaappallaannginnikuunngilanga sooq piareersartarnermut imaat. Taavalu aamma una sunaluunniit apeqqut sumilluunniit saatissinnaanera. Taanna pikkoriffigilaarpara imaat. Oqaasissaarullunga misiginikuunngilanga kisianni immaqa oqaluppallaalaarlunga taanna sipaagassaraluakka annittoorlugit. Aa. Taannami Ilaatigoriarluta imatut ujaarlertarpugut. Tassa avaqqutsikku. Aatsaat inissaat inissittarput taamaasillugu. Apeqqutit nuanneraluannarput. Massakkut nipilersartut uterfigeqqissuagut, Tupaarnaq takanna. Utoqqaqiassooq paasisaqarama. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnutseriimilu makitaasoq tassaavoq Gudrun Dorph Mathiassen Qaqortuminngaanniit. Massakkullu unnuup ingerlanerani makitaanikut qassit koruunimik pinnannersut takulaassavagut. Tassa siullermik unnuup itsimi makitaasoq Martina Olsen Niaqornaarsummeersoq qassinnassagamita. Martinallu eqqorpai 6.000 kroner. Tullialu unnuup tomi makitaanikoq Parnannguaq Kruse Qaarsuninngaanniit, illimmita qassinnassavat? 10.000 kroner. Assa, taava tassa imaappoq unnuup tremi makitaasoq Gudrun Dorph Mathiassen Qaqortuminngaanneersoq, illit 4.000 kronerinnapputit. Pilluaritsi. Maannakkullu naggasiinialerpugut. Nivi, illit ikinngutit attaviginikuuarput, Pintiara illit nukkat attaviginikuullutigu. Taakkua oqaluttualaarnikuupput ilissinnut tunngasut. Nivi, immaqa siulliuteriarutsigu. Ikinngutit Lena imatut oqaluttuarpoq: Taamaalluta Mallorcamut feriarpugut. Nivilu pisuttuarumallerpoq eqqarsaatinik inississorniarlugit. Iserput illariililluni. Sissarsinerlugu pisuttuarluni isikkivik kusanartorsuarsaallugu ingissimavoq eqqarsaatersorujoorluni. Tassaniilluni pileriarpaa inuit atisaqanngitsorpassuit akornanniilluni. Sunaaffa inuit atisaqaratik sissamiittarfiannut pisimalluni. Tamannaana qanoq oqaluttuassartaqartoq? Tassa kisimiilaarusullunga pisuttuarama Mallorcami feriarluta, taava sissakkut ingerlaarama imaat avatinnut isigivallaannginnama tassa eqqarsaatinni nammineq pulaqqallunga. Taava eqqarsaarama takisuumik pisuttuassuunga. Taava kisianni malugilaaraluarpakka eqqaamavara taamani aappalaartut ima orangeaasassuit ima taakku saneqqullugit, kisianni annerusumik imaattoqanngilaq, eqqarsaatinngilara. Taava pisuttuarninni naammatsikkama ingikkama sissamut, kisimiillunga, tassami eqqissiivillunga. Taava assut inuit saneqquttut soorlu nakkusserpasittut. Taava saneqquteriasaarami tupallunga anguarnarlu atisaqaratik tasiorlu. Taava naasut isikka imaaliusallu sooruna. Taava uunga qiviarlunga atisaqanngitsorpassuit inuit takulerakkit kisima atisaqaat. Taava soorlu nuanniingerpasillunga ilaa isigigaminnga atisakka immaqa peeqqullugu. Uanga saappu sumuuna pisimasoq nikuipallu ingerlapput. Nudistit sissaanneerujuk. Nudistit sissaannut pulasimasunga nalullugu. Assut eqqumiigusuppunga anguterpassuit arnarpassuit atisaqanngitsut akornanni. Immaqa uanga imaasagaluarpara. Ilakakka. Sooqaqaa. Pintiara illit nukkat. Nukamalik imatut oqaluttuarpoq. Ilaqutariiulluta biileqarpugut. Pintiarorlu Qaqortumiikkaangat biilit taakku pilernguttarpagut. Oqartarluta uangaalerpoq, uangaalerpoq. Uangali tassa nukkat ajugaanerusarpunga. Ilaannili saammarsalaarlugu Pintiaraq biilertiinnartarpara. Ilumoorpa? Ilumoortortaqarpoq kisianni tassa ilaatigooriarluta soorunami qatanngutigiulluta, qatanngutigiilluta imminnut unammisaratta assut. Aamma mikinitsinni aamma taamaakkatta. Kisianni taanna ilumoorpoq oqaatigisaa, ilaannikkut biilinik immitsinnut marluulluta. Tassami anaanakkunni najugaqaratta ataatamilu. Taava nukariilaartaratta angajoriilluta taamatut. Kisianni oqartarpunga uanga angajulliit naalagaapput. Kisianni nukara unammerusuttuaannavitsigigaminga. Aamma angerusutakka angerusuttaramigit. Mikininniilli malittuaannavikkaminga taanna ilumoorpoq. Kisianni tassa biilinik kamaatilaartarpugut taanna nassuerutigissavarput aamma. Ataata anaanalu aaqqiissutissanik imaatertaramik. Nukalu ajugaatittuaannavillugu. Taanna immaqa imaatersimassaaq. Ja. Nivi Pintsiararlu, unnummut pulaarsinnaagassi qujanarujussuaq, nuanneraluaannarpusi. Uagut. Isiginnaartut aamma ilissi unnummut isiginnaaqataagassi qujanarujussuaq. Erniinnannguaq TV 2-p aallakaatittagaa Vild med Dans maanna takutittussaavarput. Eqqaamalluguli toqqaannartuunngimmat SMS-ikkut taasisinnaaneq periarfissaanngilaq. Karsi Bingumi sinneruttut 2000 kronit tallimanngorpat aallakaatitseqqilerutta makitsissutigisussaavarput. Tungaanullu 1717-imut unnuk bingo allallugu SMS-erutigisinnaavarsi, tallimanngorpallu makitsilerutta imaassinnaavoq illit 2000 kroninnuttutit. Tamassi unnussiorluassamaarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiami nuilerisuullutillu pinnersaasuupput Salon Naja.